День коренных народов мира впервые отметили в Мелитополе. Именно здесь проживают большие общины караимов, крымчаков и крымских татар. Форум посвятили именно этим трем коренным народам Украины. Обсудили ключевые проблемы сохранения языка, культуры, религии, традиций, а также оккупацию Крыма. Говорили о поддержке государства, которую ждут граждане України. Зараз наше завдання – максимально сприяти захисту в Україні, відновленню прав на підконтрольній території, наданню відповідних громад, відповідним громадам, відповідних об'єктів, земель, удосконалення заходів захисту історичної і культурної спадщини, навчання і збереження рідних мов. І загалом величезне питання – захист прав корінних народів на окупованій території, відповідні питання до міжнародної спільноти, заходи, які ми можемо зробити для представників корінних народів, які перебувають з Криму, сконцентрована державна політика. Я думаю, що ми йдемо на вірному шляху. Мы, получается, как броневик сейчас, понимаете? Дело в том, что один единственный крымско-татарский народ и крымчаки, которые поддерживают на сегодняшний день именно в Крыму эту позицию, чтобы были в составе Украины. Да, мы хотим быть с Украиной, да, мы будем жить с Украиной, но это время. Завершился форум праздничным концертом. Звучали национальные мелодии и песни, а коллектив народного танца порадовал участников своим выступлением. Следующий форум коренных народов участники надеются провести в освобожденном Крыму.